Tompolasa tompoko vavy tonga amin'ny fotoana fagnaranao ny fandaharana toera zegny araka ny fahitantsika io andriambavilanitra managna ny lazany amin'ny resaka lamoziky sy ny zavakanto eto Madagasikara no vahintsika ty andro niany ty siska mama hoe zegny fahaizantsika izy satria haintsika loatra ny lazany izay andriambavilanitra zay taditavy ny volony zay ke magnasa rô mpanajagna sahady agnaraka ty fandaharana ty ziska amin'ny farany. Siska fa elaela nirignesan'olo taminao resaka lamoziky hitan'olo hoe siska fa niany zahay tay zay mpankafy zay mpagnaraka anao hoe azovy marigny siska ty azovy tegnaragna fa magnino siska nidiny niakatsetra ary olo aveza maromaro kokoa. Ya, siska ma zegny Raza Francisca tegna agnarako avy agny Sambava, teraka Sambava, avy agny mamako. Fa papako zegny avy Mandritsara. Tsy mihety eo Mandritsara zegny papako. Fa za zegny presque mbola helihely za fa termine zoko za ty teo baka farany tian'olo termine. Zoko aby re iadivandreo zegny tarimy za letra mbola hely. Cousineko Sirama miteza za koa. Misy cousin ho agny Diogo miteza zaho. Za mbola hely zegny fa niala tamin'ny ray aman-dreniko. Misy zoko koa zegny Amboingy be tao ndraiky ramoko zay mpampianatra. Igny koa zegny mitarimy zako. Ya, fa presque tombotombo tabarabatra tagny Ambilobe Sirama Diogo zegny tegna natombo za. D'accord. Donc zegny sady mahazo avy Samava, mahazo avy aty Fatrosofia. Dia fa tombo tagny amin'ny Fatrosidiana agny amizay. D'accord, fa mitady vola ty Tananarivo amizay Ravinahitra. Fa ty tanàna. Ty tanàna ty mitady Ravinahitra. D'accord. Siska atreto efa manao tokantrano. Ya, manana tokantrano. Manana tokantrano fa mbola tsy mananjanaka. D'accord. Ok. Siska nanomboka taiza hoaiza tamin'ny firy ny tegna nagnano nidriky tamin'ny carrière resaka lamoziky. Ya, za moa zegny olo fa tia la musique letra mbola hely. Mbola hely za zegny fa tia la musique. Koa ma zegny za nagnano chorale tamin'ny FJKM tagny Tamboingy be Marivo. Chorale ny FJKM za jusque za nandeha ta Diogo tagny. Chorale za. Fa navy ta Diogo tagny zay za misy tariky zay misy groupe Camarade DS zay. Camarade DS. Camarade DS. Instrument Bruno Camara. Bruno Camara io bassiste ni Jojopi. Bassiste ni Jojopi izy vity instrument izy. Dia io instrument nazy io zegny nahezako nitagna micro voalohany. Ya, eto ma za magnano fisaorana Bruno Camara satria instrument nazy ary groupe nazy koa zegny nianarako nihira nahezako nitagna micro voalohany indrindra. Ke avy ma zegny za nisoma tamin'ny groupe io. Avy nisoma tamin'ny Freddy DS koa. Nanao chanteuse zegny natao taloha. Ya, nagnano choriste za tamin'ny Freddy DS. I groupe Camara io fa Freddy DS zegny nitariky anareo tao. Vedety tao. Ya. Ya, zay groupe grand complet zegny fa Freddy DS zegny leadernareo. Ya, leadernay tamizay. Teo amizay koa tao amin'ny 2003
2003 mbola hely za tam'zegny 2003 za nalainy Père Maxime Père Maxime Digo amin'ny mercenaire zegny nalainy za eto koa maza magnano fisaoragna Père Maxime satria tô tegna nahaizako raha maro nahaizako ny hira nagnano interprète jiaby regny hira interprète tamin'ny Père Maxime tô koa anisan'ny dresse za mafy amin'ny fiara ia tegna tô zegny tegna nianaragna la mozika nianarako la mozika amin'ny ankapobeny zegny efa tô za ma zegny nalainy Saya koa za tô ia ouais tamin'ny Saya mo tamin'ny Saya koa za tamin'ny 2004 tamin'ny andro nivezanarombato sy ny tany ia tandredreky zigny hainao tamin'zegny Marina mbola faregny ia tamin'ny 2004 za tamin'ny groupe Saya teo ma zegny za tsy de ela loatra tô taogna araiky taogna ambany faraparany taogna 2005 za commencé tia moromorony hira zay za namorokira 2006 za nagnaboaka hira raiky Abasheri Abasheri fety miandro ia 2006 fa za mbola tsy nitondra formation nanomboka 2007 amizaiky za nitondra tariky nakamanoko amizay za teo moa za namory formation Siska io amizaiky nitondra le agnarana Siska io zegny ke jusqu'à zio bon tagnaty zegny Siska ino raha hitanao tegna nagnasarotro taminao mara-pahatonga avanao amin'ny toerana misy anao zio ty raha tegna atanao tegna misy fotoa anao amorogna aboaka hira ty tsy mety lavitry zegny mbala hatohato fo zegny mbala dianà fo zegny mbala mbambarivorato fo maregny izy am'izao anao hitanao efa ehedako navy amy mazavy eky ino raha tegna hitanao sakatsakana tagnivonivony zegny tô resaka amin'ny lafiny ino fa hitanao azy ia hitako tegna raha sarotro malôha za baka karaha ohatra ataoko zegny za tsisy sponsor tsisy manager tsisy ino tegna hoe za manokagna za feky za fo tsisy mpagnampy ia ino zegny hitako tegna mandreraka agnatin'izigny ali mitondra formation tegna sarotro tegna sarotro morokira ndraiky za mavita fô tegna nandalo sarotro ia nandalo sarotro no tegna zany tsy mila kivy tsy mila mora kivy zegny tegna navy ny resaka hoe niboaka vita moa hoe zegny ny tegna telotelo taogno efa ia hoe io no tegna marigny nanomboka tamin'ny 2015 za tegna nagnabe izy 15 17 18 19 5 ans ia 5 ans izy io zegny 2014 za nandeha nisôma tandoha ranontany Ambanja ia Andoran'Ambanja za nandeha nisôma Andoran'Ambanja tamin'ny Giko za mahita karazana tsinjaka io lo migiko ny tsinjaka io ia migiko io ino za makarazana tsinjaka raiky ty hitako ro zegny karaha CSB izy karaha CSB tsy miety igny fa izy tsy CSB karaha manisy tratra igny amizay tsy diniko deky nantsovoko amizaiky misy mana filamy tanàna igny nantsovoko manakory za makarazana tsinjaka ty volanko ino tegna agnarany tsinjaka ty za mba tia hay tsinjaka ty volanko fa tsy haiko mba ampianara za koa izy ty mba ameza za agnarany hoizy aoe narana aoe volanko ia aoe teo zegny nalaiko sary ro mitsinjaka azy io nalaiko sary ataoko nalaiko vidéo ro za boka teo nientiko izy la volanko aboako koe volanko izy ty fa tsara raha magnano ty volanko tsara mba miboaka ia mba hain'olo maro za zavy teo nagnano misy tsitirirnaka vakifafagna zay vakifafagna io goma zay igny zay naovoko izy voalohany de nagnaboaka azy io za nagnaboaka hira io tamin'ny 2015 nataoko folaka gitara satria tiako zany mba avahagna hely zegny izy zegny mitovy salegy aby igny fô izy fa mba atao miavaka hely zegny le rabe anazy jiaby de natao folaka gitara atao folaka gitara izy
izy teo amizay zegny karaha nalazalaza karaha tiatian'olo le hira fô mbola tsendriky le tegna azony olo ndraiky edy le hoe salege hoe tegna ia aza volako sy ty tsy mety tafita amin'olo volako salege hoe igny amizegny nandeha nisomatagny zahay 2016 za nandeha nisomatagny nisoma nihira io zegny tamy fotoagna io hira raiky goma volagno misy folaka gitara io folaka terly ha ilevony zigny amizay igny nampalaza eo io levony tsesirony raha hazinareny raha ia ke za amizegny teo amizay za namorogno le dinidiniky eo avegny ia ataoko la sauce nany volako izy raha ty fa amizay izy ia 4h du matin zay misoma be manevoka tsendriky soma be manevoky 4h du matin za karaha fareraderaka torimaso igny baka andro marandraigny jiaby igny nagnatognatony mana folady aby romboromboromborombo deky baka fa nirevoka fa ko jiaby nandiniky ambany ambany io jiaby mirevarevaka ambany aza la tiniadako didiniky ao eky abo lampiky fa izy ty toko didiniky ao eky ao za igny fa nataoko animation didiniky ao hoe aza la fa izy de ke akandro nandeha tamy giko olo feky didiniky ao e volaindreo fa rô sety baka izy tamy levo amizay izy io nalaza tany amizay baka izy tamy 2016 igny teo amizay zavoteo 2017 naboakako nataoko titre hiranakany mihitsy didiniky ao io de namronako la sauce nazy ndraiky tongolo nazy tomaty jiaby za amizay namorogno resaka bando ia igny création nakafa resaka bando igny ndraiky sakodo nampiarahagny ao jiaby ia igny amizay accessoire anazy jiaby ny tegna nampalaza hira igny ne resaka animation hira ia dinidiniky hoe hoe magnasiasa hoe magnasiasa hoe magnariera amiza rétroviseur igny amizay le tegna natao fa boaka le aoe amizay bon aza zay zay fa anao ny namorogny izy baka tagny na defa nisy izy tamy toeragna tagny fa anao namoaka azy voalohany zay tagny tamy fotony tamy fotony avy tagny tamy fitorana ia fa taty afara misy olo ny artiste zegny namagna magnano manakory zegny ny fandraisanao azy aminao manokana igny ndraiky mahafalifaly za tsy problème satria mbo za ravoravo zegny zaha olo jiaby magnano izy io tafita fa raha tiao za ia mba tiako fa misy volagna aminao hely alohan'izy zagna sady ka zay siaka hoe agnatiny misy raha magnano zegny sasa hoe bon iregny fa miboaka fa misy hoe sy tia de mandeha ho azy mandeha azy ok d'accord anao zegny atoato zegny raha olo ny hiranao zegny saky ahitatagna folafolo karakaraha igny fo zegny ataonao agnatiny agny ka misy ahoe regny satria regny tegna nampirofaka tsara be eky izy iska le folaka efa gitara ia naka zegny ataoko folaka gitara fogna satria igny hitako tegna miady amin'ny raha io hoe navahako mihitsy hoe ty atao kofa mamorogno hira salege hoe za ataoko goma izy izy bakô ataoko folaka gitara izy bakô karaha mifangaro hely dombolo karaha salege dombolo zay izy mifangaro igny zegny izy igny izy tegna hitako milamy mihitsy nzanazy ia satria za teo nagnano essai za tamin'ny 2016 nagnano salege hoe nataoko accordéon karaha tsy miady tsy passe tsara ia izy ampiarahagna folaka gitara i basinany amizay atao karaha dombolo igny izy bon akory ataonao amorogny hira aby reto hira jiaby sa anao fa sur studio igny anao mahita hoe zegny la sauce nampidirigny amy sté zao toato fa sisy ty thème fa ndesinao magnaisy manakory za zegny matetiky amy voyage regny zaha mamoriky amy voyage na zaha reraka na zaha karakory azy mandiniky hoe zegny koa ikoragnitsika ia za zegny au contraire amin'in'olo izy koa zaha raiky fo io igny za karaha tsy de tsy miakatra filigninao tsy miakatra filigninaka amin'igny za mandehandeha voyage igny za misôkatra tsara amizigny anao tonga de miresinao ampio sa hoe sosoatanao hely hoe tiatiako ia manoratra za ia sady io ilaigny koa zegny mandeha misôma ambanimbanivola agny ahitana filmy ia karaha za malôha za baka nandalo ribasatra
ilaigny le fandalovagna ribasatrana io. Ya, za moa zegny ndalo tamin'ny ribasatrana, za tsy vaovao aminakahy zany le hoe mandeha mitonné ya, fa zatra. Misy fotoagna za mahita Siska mitohitohy be agnatin'ny fanjava raiky donc misy 25 sur 30 20 sur 30 soirée fo andeha fo manakory figérenao forcenao sy ny équipenao zay fotoagna zay? Karaha teo maloha zaho izy malaka le mivolaniko teo ndalo ribasatrana zaho efa zatra karazagna fa mandeha ho azy foanaka amin'ny tsy de sady za koa zegny tsisy raha hoaniko raha mampatanjaka tsisy raha magnandenjeny. Anao regny mitsopatsopa ndraikindraiky? Non, za tsy mitsopa. Za tsy mitsopa. Tsy magnano feky iny? Anao regny mampirevo fo? Mampirevo ndraiky za. Ia. Za tsy malany fa za mavanga. Bon, Siska, misy fanontaniana ty mahitikitiky za ndraikindraiky za mizaha clipinao hoe za ndraikindraiky mahita fanjakagna maromaro fanjakagna amin'ny clip Martiny, Rezovy ndraikindraiky hitahita madandana ary misy antony manokana ve antony agnanaovanao zay zavatra zegny agnatin'ny clipinao sy ny tariny na amin'ny shownao amin'ny spectaclenao ndraikindraiky hitagna zegny danseuse ino antony tegna anaova Siska zegny? Na lavanao fo zio hitako kakate gasigasy ino sy ny tariny. Za moa zegny magnano gadogno traditionnel. Tiako zegny le gadogno traditionnel malagasy. Tiako farega fisoko. Igny zegny mahatonga za magnano sanjy karaha ty. Naka zegny za magnano gadogno maro. Magnano gadogno maro za fa ty le tegna traditionnel ty tegna voisinao tsara. Voisiko tsara sady agnisan'ny natafaboaka za koa agnisan'ny nazahoako contrat ivelany maro matetiky. Ya igny koa moa zegny lasa couleur anakahy zegny izy io. Dia zegny zegny zahanao hoe igny fo nivolavolaigny katsaraigny. Ya katsaraigny fo zegny amizay. Igny zegny tegna gadonanakahy tegna nitanako mafy. Ary tsy ialako. Za na magnano gadogno hafa fa ity zegny tegna izy tegna force-ny jiaby. Force-ny jiaby. Za mahita hoe anao zao manana studio aoety anao zegny atragnao foana magnano ninao aminao ato sa ndraikindraiky hoe misy karazany hira ataonao ivelany misy ataonao ato? Ya, izy ty hoe studio ty mbola tsy de ela loatra zegny. Izy ty mety eo amin'ny enim-bolana eo angambany. Fitobolana eo fa fary eo fa daoko mifrôlana izy ty mbola tsy endrika ela loatra. Dia karaha hirako tafarafara izy io karaha slow hitantsika mandehandeha igny tato fo zegny namboarina azy. Fa rehefa magnano salegy zay magnano salegy zegny mandeha agny amin'ny studio Dady agny Talatamaty. Dady Miandro Soa zegny agny zegny zay magnano salegy satria tsy maintsy kapohiny. Tsy kapohiny tsy kapohiny batterinazy manlève agny zegny studio zay rehefa magnano le rythme salegy. Fa rythme hafahafa zegny ato fo mahavita raha jiaby. Ato mahavita raha jiaby. Ato mahavita raha jiaby. Bon, anao viavy anao zegny mitondra hoe le manao jiaby hoe mandeha igny. Anao chef tsy ho chef ka igny anao avy agny. Manakory ataonao migérer olo jiaby lehilahy ndraindraiky mety misy olo zokizokinao agnatin'izy eo ndraindraiky misimisy vava viavy maro ndesiny manakory ataonao migérer raha jiaby tsy manahirana anao raha zany? Somary manahirana hely izy fa akory atao atao dia fa zay lahatra. Tsisy manajer tsisy ino fa za bon anao zegny tegna tsy anao migérer jiaby anao migérer daty anao magnino tsy migérer daty mandahatra programme jiaby ino raha jiaby feky. matanjaka marina anao. Ya misy olo amin'izay koa mihatra fanontaniana mihitsy fa anao fa la mafy raha jiaby. Ya za raiky fô misy am'zegny vanitoromaso aloha olo andeha organisateur avy agny andeha efa vola vanitoromaso igny tegna fa magnano raha jiaby. Magnano pahimanily majiaby. Misy assistant miaraka aminao sa tsisy assistant? Ya misy ndraiky misy zandriko lehilahy ndraiky. Izy miaraka aminao igny ya izy miaraka aminakahy bon ino antony tsy de milanao loatra manager karakaraha zany? Tsy mahitanao hoe za mahavita izy ty fo anao dia anao mitolonao tompy sa ino antony? Ny tegna marigny zegny tsy ilako manajer satria zaho
efa hela loatra nijaliana tamin'izy ity tamin'ny voalohany zaho nagnano izy ity voalohany tsisy olona nanampy zaho ia tsisy olona nanampy zaho ke avy am'izay zaho mbo fa hitahita igny avy manajery isefoka tsy d'accord am'zay ia fa itovizanao feky iny izy nafinafy zay vitako anao ke zao izy tsy vita nafy ia aretako bon question hely magnitikitiky za sisika ino moa mate sakafo tegna kafizinanao koa resaka sakafo sakafo ia film mahôgo miaro voanio tsy andifainao tiako mariny anao tapy mandoky sasana zaho koa mahay mandoky Ia. mahay mandoky ziny Ia. igny zany haiko mandoky film mahôgo miaro voanio anao koa mandeha voyage ndraikindraiky fa misy izy amin'ny restaurant anao mamagno fa igny commandiko volo mahôgo misy ia film mahôgo misy bon koa kazanambazaha andeha restaurant maventy amin'ny ville aty amintsika ty manao koa ndraiky ny safidinao karisa anao tsy mifidy samy za menu ao fody mandeha arakaraka matetiky fruit de mer fo tiako calamar crevette bon sisika maro magnontany mba za io tiako amizanao fourchette zany hoe entre zao a zao satria maro magnontany triva mangala sisika ty e lafo zay izy honiky efa mandeha 40 millions mandeha zegny hoe igny koraha nataon'olo io de za tsy volanao ambara zany tegnan'izy fa ambaranao zany entre zao zegny hoe zay ambaranao tandrignatsika satria mba mba me sady digny olagny fo ataonao fourchette karaha zay fo izy ataonao intervalle karaha zay resaka contrat ia alô tsy ambara eto fa telefonia hoe côté regny tsy ambara eto resaka contrat zany fô mikaiky fa telefôny fô izy koa fa mitany resaka contrat lafo mangala zay non tsy lafo loatra tsy lafo loatra d'accord renareo fa numéro zahava amin'ny clip agny bon anao koa tatato hitako hoe tiatia misy soloanao hely zay rehefa début d'année hitahitako ino ta safidianao hoe alefaalefanao hely kely solo bon poko magnaraka ao ny raha fandroendroe za zay mangalangala mirembe marke raha io misy solo hely mandeha op mandeha amizay magnaraka igny ma fa nivolaniko teo za volaniko magnano gadiny maromaro gadiny maro za satria ava izy zegny mila magnano amin'ny fahatanoranany zazazio ty ndraikindraiky tsy azondreo zay le ino masy ty le rythme mafanafana be ty aveo koa zegny misy tany misy karaha ataony fovoan-tany eto mety tsy de azondreo tsara le salegy de igny zegny entona nanaovako malemilemy magnano sudaf slow de ino de le tegna mahagasy za zegny tsy alako bon anao zegny azeto zegny iny tegna magnavagnana anao tsara hitanao amy rythme ia zany hoe alese tsara anao magnano izy le za mihira izy za zegny anao mihira za zegny anao basalegy efa igny edy anao efa goma ifa izy edy za fa izy edy za bakôlo piosiky letry balahely mahay miosiky za tegna mahay miosiky letry balahely za efa nahay miosiky io tsy nianarako aby io tsy nianarako resaka osiky fô raha fa tonga ho azy efa lasa karaha fa don igny ia fa don feky baka le izy satria za moa zegny papako mpitendry accordion mpitendry accordion izy de talenta baka amy papako zegny izy nifindra aminao nifindra aminakay bon anao zegny misy raha hafa hainao tindregny mahay accordion mahay batera sy ny tariny batterie batterie mamango anao koa fa mibaly agny kiatroko tsara mihitsy pipenao tsara pipeko i fialambolinao zasika ndraikindraiky anareo ohatra ka tsy mandehandeha hely ohatra zay tanaty fotoana karaha zao ty ino hitanao mba ataonao mba miala voly eky za zegny magnano sport de foot foot no raha tegna tiako io mbola tiako ny la musique tam'za mbola hely foot sady anao ziska zao mbola mamango fô amizay mbola ziska zio za mbola makiatroko fô mbola magnano fa za sendra tsy mandehandeha sendra reprepo igny za magnano foot managna tailleuranao manokana manao sa manao karakory ny resaka lamba reto lamba lamba traditionnel reto sy ny tariny na lamba andavanandro sa anao fokoa ndraikindraiky mahita ty modèle koa e kofa atao ty sa karakory ia managna mpanjaitra za manampanjaitra
Pauline zay zay mpanjaitranaka Ai Pauline. avy Sambava fa izy mipetraka izy toa Sambaniala. Mhm. Fô za ndraiky zegny mamôro modèle. Tsy tiako na izy koa mety modèle ny proposé sa mba mety. Ya izy koa ndraiky mety modèle iny Mhm. de samby miaraka Mhm. sa modèle io de zay mety aminakahy de tô. Bon, mandihy sisika. Mahay mandihy manakôry hitanao miaraka amin'ny danseuranao sy danseusenao reto magnano fianarana dihy ty sa zareo mamôro sanao hita bon zao sa tsika baka e zavanareo pasy ziry za zay bakô amboaritsika sa mankôry anaovanao azy. Ya ndraikindraiky za mamôro za talôloha zegny mbola ndraiky mamôro fa tato ndraikindraiky fa tsy araka izy edy moa le courant iny zegny tegna mizirer raha jiaby ndraikindraiky zegny koafa ndraikindraiky irô feky tia hira e mazavanareo pasy any koa ny ry tsy aiky karaha zegny fa za koa ndraiky mba maladalaka fotoanaka igny zegny mba misy pasy hely amezako miarahana magnano izy. Ok, d'accord. Anao sa tsy mifindrifindra studio araka an'ilay raha hanivagnao toy amin'ny 10 fois satria hanakapohigny ianao jiaby zay presque aminazy agny fa magnano jiaby. Anao tsy de mifindrifindra hoe studio vahizo mamalagna reto am'raha ihany fulany jiaby tsy de magnanognano loatra anao. Ya presque agny fo zegny zegny tegna zatra za. Bakô son-nazy koa zegny tiako. Ary ny clip manakôry? Izy ny mpagnano clipnao? Mpagnano clipnaka zegny Rijester. Izy fa zegny mpagnano clipnaka. Tsy mifindra olo hafa koa anao amin'io? Za ndraiky fa avy nisy moment nisy olo hafa nagnano izy teo tegna ivonivy teo fa tsy de nanafako za. Après anao am'zay de aloko fa tia hoe. Ya, io zay agny fô za. Bon anao Sady atiavako amin'ny Rija koa zegny izy magnampy izy amin'ny resaka magnampy an-tegna amin'ny resaka scénario na tafinao zegny izy ataovy karaha ty tafy misy caméraman sasany zegny tsy manoro hevitra zay andesinao baka fo pare de zay. Ya, le lamba ataonao zay raha ataonao eo na milaminy na tsy milaminy izy tsy miraharaha sasany. Zay magnano azy de fa tsy tsy olo jiaby. tsy olo jiaby ya. Fa Esther zegny manoro mihitsy izy zegny ataontsika io. Tandrignesina tsendrikiranao. Rythme ino hira io izy. Bakô mezazavo izy hira. Tandrignesana amin'izay hira igny raha karaha zegny ataonao am'zegny zegny scénario zegny tafiny miady am'zegny. Karaha zegny zegny. Sisika matetiky za mahita anao hoe matetiky mivaoa sanjy amin'ny clip misy lamba zao ndray misy ndraikindraiky salovagna hely ndraikindraiky lasa robe fotsy lasa ino manakôry tanao misafidy regny lamba regny sy ny fiakaranao setra no ndeka setra misafidy lamba karakory tiako azavainao kezy. Naka zegny arakaraka rythme hira. Arakaraka rythme hira. Fa za io magnano salegy traditionnel, hirahira traditionnel zegny. Ataoko trap koa zegny le tafinaka, le sanjinaka. Izy koa zegny resaka sud-sudafy le rythme hafa koa. Hafa koa zegny le sanjy ataoko. Ya magnano slow za magnano vazaha fahafaraka amin'ny slow. vazaha hely fahafaraka amin'ny slow ya. Fa za koa zegny magnano rythme magasy za ataoko tafy gasy koa. Oui, karakara igny koa zay ataonao miakatsehatra rehefa andeha spectacle zegny mifagnaraka amin'igny koa. Karaha igny koa za miakatsehatra. Lamba hitany Susu aminao. lamba matetiky zegny za. Ya. Fa lahatra io répertoire igny. Mifanaraka amin'igny koa lamba mariny. Ya, atao io lamba igny mifagnaraka amin'ny hira ty. Fa misy assistant io mikarakara ambady eo koa. Karakara igny anao mijotsy baka rehefa magnendaka amin'ny tolamba. Magnendaka fa izy edy ya. Fa accordion raha io. Tafinaka ohatrohatry ty. Salegy hoe mandeha fa izy bandomena. Maillot jiaby fa mandeha. Sakodo. En position. Rimanao jiaby rehefa pare jiaby. Ya, pare jiaby. Dika zegny anao isan-taogno misy fagnovoagna lamba mividy lamba fahobe anao sa ho an'ny élément jiaby io sa hoe ny tao mety ambambary hely asiagna rambony hely ty na asiagna ino hoe. Matetiky za mividy fô. Mividy isan-taogno Tsara koa baka misy raha vaovao fogna izy. mba mandrehitra mason'olo. Mandrehitra mason'ny mpakafy. D'accord. Bon, raha aminao ma zay mandeha ivela regny ndraikindraiky miaraka élément jiaby tsy maintsy mandeha agny sa anao zay ary tsara nagnano showcase koa anao tamin'ny fiaignananao.
Tegna tsara nagnano choqué zah. Iya. Miatry zay ka Vao hatramin'izao. ny vongongolo jiaby tsy mandeha. Aya, sady ritmanaka koa baka sarotro be nagno choqué zegny. Anahiragny Accordion jiaby ndraiky Katrakatraka ndraiky sy ny tariny ndraiky kabosy tsy tafaboaka. Anareo mandeha ivelany regny matetiky firy eo nareo mandeha karaha hoe? Matetiky 11. Mosy nareo mandeha amin'iny. Dia tsy maintsy magnano raha maromaro io dia hagny dia mihaiko fa tsy manahira. Iya. Andra maromaro ndraikindraiky mitondra danseuse. Hoe, mbola tagny ivelany fa taiza tany andehanana juska? France. Dia à Mayotte, La Réunion. D'accord. Am'izao fotoagna zao zany taiza ny tany mba tianao handehanana am'izao? Andeha hanaovana mba za mba tiako mandeha tany karaha zegny zay mba tiako hanaovana mba tiako sao am'tany zegny za na ivelany na eto Madagasikara. Karaha ivelany malôha an-tegna mba tia andeha Amerika zegny. Mazavagna raha hagny. Iya, mazavagna raha akagny. Iya. Fa za ndraiky nisy moment zegny zaha nisy producteur angala zaha. Ndeha en Angleterre agny. Propose za hoe fa andeha agny, fa andeha hipetraka agny. Fa dia satria tiany zegny ilay rythme anakagny, ilay traditionnel aby ty. Tiako izy rythme-nao dia mba afaka magnano contrat zegny an-tegna e. Magnano contrat sa 5 taogno, 3 taogno. Dia ho hita eo ny fitiny ia. Ia, izy ndraiky bebe contrat. Bebe contrat fa ny problème hely tsy nandehanako fo zegny tsy mitondra musicien. Zaho ndraiky mpitendry accordion. Zegny fô? Zegny fô ny ilaigny. Dia avy agny zegny misôma amin'ny restaurant-nazy. Karaha zegny. Fô izy maventy contrat fa izy tsy foiko zegny hiala groupe-nakahy. Sy ambiance am-piainagnanao jiaby taty. Ia. Ia, ny eto koa Tananarivo eto koa ny tegna tiako hiakarana sehatra koa zegny amin'ny eto Madagasikara zegny. Anao zegny mba tsy magnano Za raha ndraika teto fa nagnano raha teto fô mba tiako za hiakatsehatra amin'ny collision. Collision amy. Za ndraiky fa nagnano teto amin'ny 2012 fa misôny libre igny tany mbola Betongolo tany nisy nagnano tany zegny. Anao tiako sa collision amy. Ia. Oavy zegny tsy hoe. Gataka amin-Dragnahary. Bon, misy fotoana sisika aby mikarakara tarehy, manakory fikarakaranao, sôranao tsy ny tariny. Asanao kafa an-tragno bon, tsisitsika tsy boaboaka aby raha eo fa kendriky ato na dadidady eo kendriky. Sao anao kory? Ia, misy fotoagna za karaha za hiakatsehatra zegny mba mamboamboatra hely magnano metimety. Ia. Fa za an-tragno, za tsy magnano akia, za tsy magnano io, za tsy Libre anao karaha jiaby, olo jiaby igny za ia. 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 Simple za koa fa an-tragno na mandehandeha bazary miboaboaka za simple. Hiakatsehatra, lera magnatongatony raha, resaka. Mibomboatra hely Za lay. mibomboatra Pose-pose hely, hely. amin'ny artiste an-tegna baka an-tegna tsy maintsy mba mihetsiketsika hely. Ia, pose-pose hely. Ary ny volo karakory koa misy fikarakarana azy manokana ianao koa miboaka sa hoe bon fa izy efa talia hely e. Atao zay sy sorosoro dilo coco hely dia losotsika fa. Bary ndraiky mahasarotiny za resaka. Ay. Fagneva marigny baka. Fagneva, mila magneva. Mila bagneva marigny igny ndraiky tsy antiferako igny resaka volo za magnano tissage, magnano pepeky, tintady koa zany ndraiky. Anao zegny nahitanao tegna agnanaovanao adalàna fandaniagna vola sakianao prix-ndraha igny raha raiky tianao hoe amin'ny lamba sa amin'ny sakafo sa amin'ny volo sa amin'ny bijou volamena sa inona tegna hitanao hoe na ohatrin'ny prix-nja mividy fa sy tian'ity ndraindray volanaka ngovinaka. Io koa raha ataoko amin'ny aigninaka izy lamba. Lamba. Lamba tegna sako vidigny. Sa mividy lafo. Ia. Bon, igny zay tegna hitanao andanianao volanao amin'ny fiaignanao zegny. Fiaignanaka. Tragno. Tragno. Tragno zegny. Fa maromaro mivita zegny. Mbola tsy maro ndraiky fa Fa misy zagny. misy hely boriborikonazy Tsy boribory. Misy mialofana. Za ny taninao resaka mba iza mpanakanto gasy na lahy na vavy mba ankafizinao. Anao mba anao artiste fa anao mba mankafy mahafinaritra za filany igny zao tegna fanin'ny olona na lehilahy na viavy.
Amin'ny mpagnano salegy malôha, Io. mpagnano salegy. Amin'ny mpagnano salegy zegny presque tiako jiaby tegna marina. Kôfa rythme salegy Anao bôka fa efa tiako fô. Ia. Ia, zaho tia hirany Jojoby, tia hirany Derotsaka, hirany Shila, Nini Dunia, tiako Mankafy jiaby jiaby. regny. Salegy. Dilovy jiaby, Ia. Be mamy, tiako aby. Kôfa salegy zegny tiako aby jiaby. Mhm. Ia. Fa amin'ny rythme be avaizo regny ndraiky ny tegna tiako zegny Dinazy. Zegny tegna tiako. Feonazy tegna tiako. Ia. Bon, amikasika rythme fa izy zegny tiako hametrany fanontaniana iny manakory fahitanao satria tegna nirongatra dia nirongatra ity rythme tsokony ity miarabaka en Afrique sy ivelany rito. Afrobeat danseur le ino satria lasa fa vitsy olo nagnano salegy tegna nareo fa nikatroko la mozika talohaloha fa magnano salegy teatro fa tsy eky tafara. Ireo fa kidibidy midriky ny studio niany amareo fa magnano clip afaka mahereo fa magnano raha Facebook miboaka. Tsy hafaty momoka ny mahagasy antsika ve na ny nentim-paharazana traditionnel-tsika hoe fahitanao azy satria reo io handimby anareo marefaka mare. Ia. Ny fahitako azy malôha azo atao malôha magnano rythme aby avaizo io fa tsy alagna ny mahagasy an-tegna. Ia. Tsy alagna zegny mahagasy an-tegna. Karaha ataoko zegny magnano zegny. Za magnano agnatin'le raha zegny fa magnano slow, magnano rythme hafa za fa ny mahagasy za zegny tsy alako. Ia. Satria za mandeha misaoma ivelany agny, matetiky zegny tsy le hiranaka rythme hafa io no tadiavindreo. Ia. Ia. Fa le raha tegna magnano baka aty. Le mahazahazaha igny fô zegny, igny zegny ny mahagasy anao, igny zegny tegna tadiavindreo azy. Satria fa misy amindreo any baka raha sasany io. Ia, izy kôfa mandeha misaoma agny koa miova répertoire. Ia, miova répertoire. Tsy karaha ny tegna misaoma aty, magnano ny salegy rehedy, c'est fosifasy loha igny, sodafy igny elefasy di tournant koa igny. Ia. Tsy karaha zegny. Avy agny gasy fa mandeha. Ia, le haizandreo anao igny salegy igny le atanao fangaro hely migodro koa igny Ia. ndraiky antosy hely karakaraha Dia zay tegna le tipiky mahagasy antsika zay tadiavindreo ivazaha io aby agny olo an-dafy. igny tegna tadiavindreo. Satria raha ataontsika Surtout zegny ro vazaha igny tegna marina tradition. Ia. Satria fa regny isan'andro agny raha jiaby mikididididiky vaovao andisika ty. D'accord. Bon, ino zegny torohevitrinao ho an'ireo jeune-tsika zay magnano lamoziky sy miezaka hagnano lamoziky ty azafara reto. Ia, azo atao zany ny kado. Kado aby avaizo io. Fa mba asio hely fô zegny ny mahagasy an-tegna. Ia, ny mahagasy anao zegny mba atao Ampidiry hely agnatiny. ampidirana agnatiny. Igny zegny hafitra anaka. D'accord, fa lasa ny fotoagnantsika eny. Efa maromaro koa raha mahavitantsika zay programme atoato satria ho avy baka izy ty. Kô vitavita fanjavanjava raiky ty, efa latako koa. Ia. Fa za tegna tany hoe le tamin'ny tournée nataonao jiaby tahentan'ny tegna nampihetsi-po anao. Hoe karaha ty nga fitiavana za amin'ny tany ty na ka ty hitanao tegna velogna ianao ena tamin'ny tany tagny. Ambanja. Maroantsetra. Ino raha nisy tamin'ny tany aby? Tegna hitako fa ambiance zegny ao tsara, avy eo koa moa izy tegna nazahoako olo maromaro mamelo stady. Ambanja zegny maroantsetra. Ia. Feno isaka za misaoma amin'ny tany aroy zegny, feno fô zegny stady. Ary hitako fa tegna tian-tegna zegny. Tiandreo anao. Tiandreo zegny ambiance-ntegna, tiandreo zegny an-tegna. Ia. Tiandreo zegny za. Ke zegny hitanay aroy io, tegna hitako misy ambiance, ary tegna nagnetsy-po za zegny. Anao misy isika mba nisy fotoagna hoe mba tojo hoe tsy navoaraha organisateur na tsy nahazo ratsy mba nisy fotoagna hoe mba nisy perte zegny anao tato agnatin'ny efatra taogno tafarafara tato. Mba nisy fotoagna zay? Misy fô. Io tsy maintsy misy fô. Tsy maintsy misy perte fô. Ia, misy perte, misy mahazo. Asa zegny tsy maintsy misy karaha zegny fô. Isika efa nisy salegy niboaka hagny hira mafana tsara mahafinaritra be izay ngamanao ty tsy hita hagny agnatin'izay zavatra zay ary miviagna ary misy
hoe igny misy fidirana ndraiky misy hira vaovao ve ahitana mikasika hoe Ya, mikasiky saligue hoe zegny mois d'avril agny miboaka. Fa raiky igny tsendriky malôha ankafizigny ao amezagna mpakafy malôha. Fa le saligue hoe zegny mbô ho avy. efa voaketriky io agny sasa mbola agnatin'ny Efa vita raha jiaby, fa vita clip. asa ny clip fa vita Fa vita clip. Amy fotoana ambagna izy fô. Vita montage, donc iambe fotoana ambagna izy fô. ok Satria tsy mety koa baka toekitoeky le fagnaboahana hira. mbola tsy tseriky masinadohana raiky fa vita Masinadohana raiky fa miditra raiky manjary magnaboaka hira par semaine. Par semaine. Tsara. Manjary voatsindry amizay le sasa. d'accord ok miavy ary zahay amin'ny saligue hoe zay fianakafizana eny ohatra zay koa ary efa pare ny programmanao atoato azy ireo zany ligninao atoato efa misy raha efa misy sosotrony raha hita hoe bon mety andalindalo social ndrade ana atoato zao programme zay tokony fantarina Zao programme manaraka Tamatavy. Tamatavy Tamatavy, Babatenina. efa izy edy Fa izy. siskaria ino raha tegna farantsy tianao amin'ny fiaignananao ataonao toetry ataon'olo aminao Tegna toetra tsy tiako zegny resaka fiatsaram-belatsihy. Fiatsaram-belatsihy tegna tsy zakako. Tegna tsy tiako raha raiky. Ino raha tegna tsy tiako e. Misy izy io misy amin'ny fiainagnantsika olombelogno zegny izy tianao karaha io izy mitokiky aminao de fô bon devant bon devant. yeah Iny zegny tegna tsy tiako. Karaha ohatra fô zegny tamin'ny resaka fagnampiagna apéro matatana igny asiako koragna hely izy igny tamin'izigny tamin'ny tamin'ny 2019 igny za moa fa nanakagna apéro tsy hagnano fisaoragna za e yeah amin'ny télé zegny yeah fa tsy nikeny hagnano fisaoragna fô izy igny amizay nanjary resa be zegny amizay fô io fa raha hagnano matrakazy fô rakazy zegny tsy zakako zegny asiky tady fô fagnarady taminaka zegny samby artiste koa zegny e samby artiste fa tsy olo tsotra samby artiste hoe ola fa io tsy maharigny siska zegny ndeha nagnano apéro tsy possible zegny fa juste hoe matrakazy zako hagnano matrakazy za tsy andeha amin'ny TV plus TVM za mezako roaigny hiranaka fa amin'ny aretignin'olo ary ia aretignin'olo agny avy am'ilay koragnantsika hoe fiatsaram-belatsihy zegny tsy de tsara loatra tsy tiako feky resaka fiatsaram-belatsihy satria nanao zio zegny anao zio raha nada koa misy raha tsy tianao zegny nataoko tokony volagninao direct zavako direct ia misy raha tsy paripare hely zalahy yeah volagninao aminaka direct fô le raha fô tsy raha kotsikotsoko ambelambelany bon agnatin'ny tsy mety gala anao agnatin'ny tsy mety tsy gala mety gela manakory ny androna tsy mety gala ao ny fifandraisagna ny firavaviagna agnatin'izao manakory ambiansinareo raha milagny sy mankarakory mba tiako tantarainao hely akory ny ambiansinareo ia milagny ndraiky milagny le raha satria moa za mbola votamin'ny 2020 io fô za nantsovindreo tamin'ny tsy mety gala igny donc za mbola anisany mbola vaovao zegny za ia mbola vaovao za aminazy io fa hitako mahafinaritra le mpitary koa zegny mahafinaritra atao tamama izy soragna mo izy nampikambagna nampitrôtro hitako tsara zegny le tsy mety gala le satria nampiavagna d'accord fagnontaniako farany raha amianao note anao ma artiste anao firy sur 20 note anao artiste le tegna farany malaza mahazo 20 sur 20 anao siska firy note anao amezanao note tompony oui il faut que anao mahay valeur anao anao hoe bon za adako mety zegny e za kosa fa zao hoe anao zegny mahita izy amezanao tompony zegny note anao tsy voavaliko zegny medara pakafy doko magnamia non note pakafy za koa zegny mety fô mahay za pakafy ke mahay yo e iso farino aminay fa anao koa tia nefa anao mahay za zao e tegna tsy haiko tsy haiko mbola mampilasy misy za io tsy haiko aiza valeranaka tsy haiko ia tegna marigny efa pakafy feky mahay zegny medara za ndraiky raha afaka mametraka anao anao ndraiky afaka metraka firy zegny note amianao za anao mieritreritra anao za mieritreritra efa mezako 19,5
1950 sirvena zgano. Ah, oui. Iya. Oh, 19 sirveno. Ang fugitanong kanto malagasy. Iya. Ok, nasiro koragna namigny raha jiaby zegny hita mpamaragnana omentsika siska hoe manakory aloha fahitanao fandaharagna tekendriky fandaharagna toera zegny amizay raha zay anao mahitahita miaraka na Facebook mandalo igny karakory fahitanao fandaharagna toera zegny amin'ny manokana. Fandaharana ty malo tsara ny mahatsara izy ahitanao artista ary ahaizanao mombamomba artista jiaby zegny zegny mahatsara izy tegna ao tsara. D'accord, ome afatrary ny mpankafy anao sy mpagnaraka fandaharagna antsika. Ya, mankasitraka anao medara nagnasa mama hoe an'ity fandaharana toera zegny ty dia mankasitraka ny caméraman dia misy ohatra koa ny anareo jiaby mpankafy siska mama hoe dia mankafy zatra amin'ny farany fa hiezaka mama hoe hagnano raha tsara, hiezaka hagnano raha manjary, hagnaboaka vaovao mahafinaritra anareo, mahafinaritra sofinareo, mahavariana masonareo, hiezaka zegny zaho mama hoe hagnano raha tianareo mpankafy. Endiasy mankasitraka anao mankateligny anao na ekiny vahiny tato aminay mirary soanao mirary soa indrindra ho anao zay ary miakara amin'ny ambony kokoa andeso miakatra eran'izao tontolo zao ny kanto malagasitsika ny malagasy atsika zegny firiantsoanay hazo vola be havita raha maro ary sy mitonto aminareo gasy maro koa mba hakataka izay gady hovozinareo zay zegny firiantsoa avy aty amin'ny fandaragna toera zegny. Eny asy eto famaragnana mankasitraka mankateligny mama hoe aty amin'ny studio-nany apetrahagna atsika dia misaotra anareo tao tsy niala tao zika tamin'ny farany taoko fa afapo atsika tamin'ity mpanakanto anankiray ty managna ny lazany managna zay mahizy azy ity fa mampagnantegna anareo koa ery niany hitondra vahiny hafa ankafizintsika agny aminareo tokantragno agny ametraka veloma andrapitafa ery niandray veloma tompoko.